ngasi All Entertainment Manipur YouTube channel na adungai matam amada Maichou mayam gi Makok oiramba ipu Lourembam Khongnangthaba gi punsi wari matek amakak mayam da khudol tamjari soi khibe yorbasu semdokna bagi tancha lojari channel asibu nungsibiduna like share amadi subscribe to biromo haina mayam gi mafam da haijari ipu Lourembam Khongnangthaba Thobal Kaithel dagi nongpotlom da kilometer 5-6 chatlaga leiba Lourembam haiba khul adudagini mahak ing sok lising amaga sani humdraga manga lamta thagi tarani thoni panba nongmaijing numita pokhi mahak ki sagai si Lourembam ni mahak pupokpa panthogi mingna khunpuren asupa kawi mamagina leima iren tombi kawi ipu Lourembam Khongnangthaba iningthau pamhaibana kangleibak asida ningthawina panba matamgi Maichou Makok ni matam maduda Sandidas Gosaina kangleipak asida laklaga Ramandi Dharma bu sandoki amadi iningthau pamhaiba busu Hindu Ramandi Dharma lohhanki ipu Lourembam Khongnangthaba bu Hindu Ramandi Dharma lau haiba yandaba amadi Dharma asigi mayokta lei haibagi damakta iningthau pamhaibana ipu Lourembam Khongnangthaba bu konunggi pandit ki famdagi lokthokhi ipu Lourembam Khongnangthaba matam leiba khibikta khongnang makhongda laining laison toba misakni mahangna thaba khongnang pambi singi angak pawari kya lei wari sing adugi marakta amakak khudol tamjari mahangna khongnang pambi ama tharami madugi pambi adu lai oiraba pambi oiki madugi khongnang pambi adu itattattana mangbagi thogdok kaya thengnaki madubu khangnabagi damak ipu Lourembam Khongnangthaba na laining pari chena ningduna khongnang adubu konduna lai ningjaki matam maduda khanghogdana khongnang adu loktak lomda paiki aduga loktak ki irol nungda lupki adudagi matamduda layam sing aduna ipu Lourembam Khongnangthaba bu laitinaba adubu yaholami adudagi layam sing aduna ipu Lourembam Khongnangthaba bu khonglei thaba haina mingthonki khonglei thaba habidi matamgi khonglei takpa amadi thoklagadaba thodok wathok sing adubu mangjaungna hana khangba ngamba haibani ipu Lourembam Khongnangthaba bu matau karamna konunggi Maichou singi Makok oikhibage haibadu mayamda khudol tamjari adungai matam mama Maichou taret ki manungda Maichou ama oiriba moirang lalanbana kanglagi ira thongni thorampum namak mahakna tarami nongma ipu Lourembam Khongnangthaba na kanglagi laifam samaga nipan gi thogal tawge haina lakpada moirang lalanbaga ahanba oina thengnaki ipu Lourembam Khongnangthaba na laifam sing adubu thogal tawbal loiraba matungda pothaduna leiringai moirang lalanbana ipu Lourembam Khongnangthaba bu karamba miyoino haiba khangba pambadagi moirang lalanbana ipu Khongnangthaba da angakpa thodok ama utki moirang lalanbana ising pun athanba ama puthoktuna pun adubu maning hutoktuna ising mayeng tahandana thambadu ipu Lourembam Khongnangthaba da ulami ipu Lourembam Khongnangthaba na moirang lalanbada angakpa amasu ulami madudi Lourembam Khongnangthaba na ising punduda yauriba ising duna ising pungi maong mana thambadu moirang lalanbana uki angakpa adubu uraba tungda moirang lalanbana khangki madudi engondagi Lourembam Khongnangthaba na heli haiduna iyamba haina mingkauduna thoglon bebar utki asida sunatana ipu Lourembam Khongnangthaba pamhaiba Sandidas Gosai amadi hi maiba makhoi puna hiang hiren hi butongduna loktak talaklami maduda hiang hiren hi aduna loktak ta hauriba sarang sing adubu chingduna saraki amadi makhoina tongliba hi adusu niklami maduda pamhaibana kanada su wahang pahum tawdana hikokta thang aduna yanki hikokta thang aduna yankibadagi hi adu ithoraki maduda pamhaibana pakhatuna ipu Lourembam Khongnangthaba da tawriba matau sing adu fanaba haiduna haijaki adudagi Lourembam Khongnangthaba na laining parai chena ningduna taisinaba hauki adudagi hiang hiren hina charang chingduna saramba niklamba hi thoklamba ising pungpha khre ngaihak lairaba tungda phubala haireba khulasida makhoigi hithang pham oiki aduga makhoina ngahak potharingaida ipu Lourembam Khongnangthaba gi wakhalda karigumba nungaitaba ama fawi habasi pamhaibana khangladuna hanglakhi adudagi ipu Lourembam Khongnangthaba na hairaki kanglada karigumba khudongthiba ama nangle masida Sandidas Gosaina thajadraduna iningthau mana hairibasi aranbani haiduna
ꯏꯄꯨ ꯂꯣꯔꯦꯃꯪ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯪꯂꯥꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯪꯂꯥ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯂꯣꯔꯦꯃꯪ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯂꯣꯔꯦꯃꯪ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯥꯔꯩ ꯆꯦꯠꯄ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫